Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кадыров. Вай суна хьан йицъяллинца яккха. Ильясов. 95-й, 96-й годехь митингехь вай латташ, кхета цхьаллаттана ма ван Кадыров. Хьо кхозза хьажа ца вахийтинарг тхо ма ду. Хьо цу ханахь хьо нохчо ма вара. Хьо тахана хьо хӀун хилла? ХӀунда хьийзадойту нохчойн къам? ХӀунда хьийзадойту тхан наной? Хьо оха шина шарахь митингехь тхайн букъ тӀехьа а латтийна, кхин стол герз тхайна кхетойтуш, хуьлуш йолу чов тхайна йойтуш, вуьйш верг тхайх войтуш, кхозза хьажа ца вахана вина Кадыров ма вара хьо. ХӀунда хӀаллакдойту тхо? ХӀунда веттало хьо Путин мара? ХӀунда веттало? Мичара вуй ца хьочу мечкано хӀора бала бу нохчойн къоман тӀехь латтош аьлла, дуьнене кхайкхийча, и бакъ дац аьлла телевизор чохь тхуна ма гайти ахь хьо. ХӀунда ца хилла хьо телевизор чохь виса сан халкъ хӀаллак хӀунда ду аьлла, ца йохь хьо, со-м йохь. Е, 64 шо кхаьчна ялар гӀайгӀи ца бо. Сан доьзалш байча, сан вежарий байча, сан лулахой байча, сан юьртахой байча, сан махкахой байча, со кху дуьне да йолу кху латтахь. Тхан мостагӀой, тхан махка мостагӀой, нохчойн чу хӀаллакйина шу ду. Шу ду. Ма готта хьовзай аш шу, ма эхь ду шуна. Эхь ду хьуна, Кадыров. Эхь ду хьуна. Хьо оха митингехь латтош детхочу ханахь Ахьмад вара хьо. Цул тӀаьхьа оха Ахьмад хьажа вира хьо. Кхозза хьо вуьнехь дина чо вахийтина. Хьайн торгаш баш. Хьайн жерой зударий улло бахна цӀа ван. Путин хьажа вахала. Эхь ду хьуна, эхь ду хьуна. ТӀаккха эхь ду хьуна. Хьо лара вахь, хьо ца лара вахь. Къонах санна хьо цкъа шозза вистхуьлуш хӀунда ца гайтехь телевизор чохь? ХӀунда ца догӀийтехь дуьненера хьо нохчо вуй хьо? Хьо нохчо ма вара.